Maluk haree-na'in Televizaun GMN, rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak Kristu hadomi. Loron di'ak ba ita-boot sira hotu. Ohin ita tama ba domingu 17 tempu baibain. Ita-nia tema ba domingu 17 tempu baibain mak fiar iha Maromak, ita sei la kuran buat ida. Atu haklean kona-ba tema ne'e ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi Evanjelista São João, kapítulu 6, versíkulu 1 to'o 15. Iha tempu ne'ebá, Jesus liu tiha ba tasi Galileia, katak tasi Tiberíades, iha nia sorin balu bá. Ema luan boot tuir nia, tan sira haree milagre hirak Jesus halo ba ema moras. Jesus sa'e tiha ba foho leten, hodi tuur hamutuk ho nia eskolante sira iha ne'ebá. Páskua katak judeu sira-nia festa besik daudaun ona. Jesus haree katak ema luan boot mai hasoru nia, nia lia tun ba Filipe hodi dehan: Ita sei sosa loos paun iha ne'ebé hodi fó han ema sira-ne'e? Jesus ko'alia nune'e atu koko nia, basá nia hatene tiha ona atu halo sá. Filipe hatán dehan: Paun osan 200 nian mós sei la to'o atu bele ida-idak simu balu oan ida. André, Simão Pedro nia alin, hateten ba Jesus: Iha ne'e labarik oan ida iha paun fuan lima ho ikan ki'ikoan rua. Maibé ne'e to'o oinsá ba ema sira-ne'e hotu? Jesus lia tun dehan: Haruka ema sira-ne'e tuur tiha hotu. Iha fatin ne'ebá du'ut barak. Ema sira tuur tiha hotu, mane de'it sura to'o besik 5000. Jesus kaer tiha paun hirak-ne'e fó agradese Maromak hodi fahe ba ema sira. Ikan sira mós Jesus halo hanesan ne'e. Ema sira hotu han to'o bosu. Hafoin Jesus lia tun ba eskolante sira: Imi bá halibur balu oan sira hotu be han la hotu, atu keta lakon rohan oan ida. Eskolante sira halibur duni paun fuan lima nia rohan-rohan sira be ema han la hotu hodi tau hamutuk ba luhu 12. Haree milagre ne'ebé Jesus halo, ema sira hateten ba malu: Tebes ida-ne'e mak profeta ne'ebé atu mai iha mundu. Maibé Jesus hatene katak sira atu mai hola nia hodi foti ba liurai, nia hadook an mesak-mesak fali ba foho. Maun-alin biin-feton no maluk sira hotu mak Kristu hadomi. Maromak nia liafuan sira ne'ebé karik mai ita iha domingu ida-ne'e ko'alia liuliu oinsá ema ne'ebé tau fiar iha Maromak nia sei la kuran buat ida. Ema ne'ebé fiar iha Maromak saida de'it sei akontese ba nia moris. Esperiénsia ida-ne'e ita haree iha esperiénsia ema nian iha momentu ne'ebá. Ita haree iha primeira leitura iha domingu ida-ne'e nian, profeta boot ida naran Eliseu. Nia hetan buat oioin hosi ema seluk. Nia hetan tulun, apoiu hosi ema seluk. Maibé nia fiar katak ema seluk ne'ebé fó apoiu ba nia, ne'e tan Maromak maka haruka sira halo ida-ne'e. No bainhira nia simu buat hotu husi nia Maromak, nia la hanoin ba nia an de'it, maibé nia hanoin mós oinsá atu fahe mós ba ema seluk. Esperiénsia Eliseu nian hatudu momoos katak nia hetan buat barak hosi ema. Kuandu ita lee iha ne'ebá, hatudu nia hetan de'it paun fuan 20 ho trigu kaut ida. Maibé nia la rai ba nia an. Nia buka oinsá atu buat ne'ebé nia iha ne'e bele fahe ba ema seluk. Tan ne'e mak nia dehan ba nia atan, ó fó han ema sira-ne'e. Maibé nia atan dehan, oinsá atu to'o ba ema 100 ho hahán ne'ebé uitoan? Maibé Eliseu fiar iha nia Maromak, nia dehan, Maromak dehan ema ne'ebé han sei bosu no sei iha tan nia restu. Ho fiar ida-ne'e maka halo atan ne'e fahe no buat hotu-hotu sai duni hanesan Eliseu dehan. Tanba nia fiar iha Maromak, buat hotu sai oin seluk, fiar iha Maromak, ema hotu-hotu sente haksolok. Esperiénsia ida-ne'e mós ita haree iha evanjellu ne'ebé ita rona. Oinsá Jesus Kristu fó han ema lubun boot ida, dehan katak mane de'it 5000, ho paun fuan lima, ikan oan rua de'it. Oinsá bele to'o ema barak hanesan ne'e? Tarefa ne'e tanba ema iha kolabora ho Na'i Maromak. Eskolante sira fiar iha Jesus Kristu, no ema sira ne'ebé mai mós fiar iha Kristu, buat hotu sai oin seluk. Iha ita-nia moris situasaun agora, buat ne'ebé akontese mai ita mak ne'e. Dala ruma ita la iha solusaun ba ita-nia problema sira ne'ebé ita hasoru, tanba ita la fiar iha Na'i Maromak. Ita la iha solusaun ba situasaun ne'ebé ita hasoru, tanba ita la fiar iha Jesus Kristu. Tanba ne'e iha primeira leitura ho Evanjellu ohin, hakarak konvida ita atu iha ita-nia moris tau nafatin fiar iha Maromak, tanba ho Maromak ita bele halo buat barak, iha Maromak ita bele hetan buat oioin. Tanba ne'e, Kristu hanorin eskolante sira atu tau atensaun ba ema seluk nia moris. Labele hanoin ba ó-nia an de'it, maibé hanoin mós ema seluk. Ó iha, ó fahe ba ema sira ne'ebé la iha. Ó iha, fahe ba ema sira ne'ebé kurang. Dala ruma ema iha ó-nia sorin-sorin hamlaha, ó tenke iha atensaun ba sira. Ema iha sorin-sorin kurang buat ruma, ó tenke mosu atu atende sira, fó tulun, suporta sira, apoiu sira. Dala ruma iha moris la'ós hamlaha de'it ba ai-han, hamlaha mós ba domin, hamlaha mós ba justisa, hamlaha mós ba buat ne'ebé espirituál nian. Tanba ne'e wainhira ita iha situasaun ne'ebé ita iha, Kristu hakarak bolu ita, bolu ita-nia atensaun. Katak ó la'ós moris ba ó-nia an de'it, maibé tenke moris mós ba ema seluk. Ó la'ós tau matan ba ó-nia an de'it, maibé tau matan mós ba ema seluk. Se karik iha momentu ne'ebá, labarik ne'e hanoin nia an de'it, nia bele han mesak buat ne'ebé nia iha. Maibé nia mós hanoin ema seluk, nia fó ida-ne'e, oferese ida-ne'e, atu tulun mós ema seluk, iha momentu ema seluk hamlaha. Tanba ne'e ita agradese ba Maromak, Maromak fó mai ita tempu lubuk ida, tempu barak tebetebes, oinsá ita uza tempu hirak ne'e hodi hala'o ita-nia moris ho di'ak. Oinsá ita uza tempu hirak ne'e hodi hala'o ita-nia moris tuir dalan ne'ebé loos. Tan ne'e mak São Paulo dehan wainhira nia iha kadeia, nia dehan iha segunda leitura katak ha'u iha kadeia, maibé ha'u haruka imi halo buat ne'ebé di'ak, halo buat ne'ebé loos. Hatudu imi-nia hahalok di'ak ho domin ne'ebé loos, domin ne'ebé moos, haraik an ba ema hotu ne'ebé imi hasoru iha moris. Tanba ne'e, São Paulo fó hanoin mós ita, atu ita ida-idak ne'ebé tau fiar iha Kristu, Maromak sai hanesan ita-nia Maromak loloos, Kristu sai hanesan ita-nia Maksoin, bolu ita hotu ba iha dalan ida-ne'e. Halo buat hotu tuir Maromak nia hakarak, halo buat hotu tuir dalan ne'e Maromak nian rasik. Reza mai ita-nia an, reza mós mai ema seluk. Ba hotu-hotu ne'ebé ita hasoru iha moris. Atu hotu-hotu hala'o moris tuir dalan ne'ebé loos, tuir buat ne'ebé Kristu hanorin. Maromak ne'ebé aas sei haraik bensaun mai ita, atu ita hala'o ita-nia moris tuir dalan Kristu nian, tau atensaun ba ema hotu, ohin, aban, no ba nafatin. Amen.